Koktoma thumnai sumon de borma shakhamya tongma khanawi bono thangi chubawika Tripura Women Federation President Moni Horde borma no khoboi TWF Town Committee ni adong jigro tai lukurong no bokoika sumon de borma no chubanani tai bini bagai surinani hinai nainani khon 24 live ni mangpliu tongmani o meeting go kita discuss koilai kita misa kumlai bono naitoi tai kita sep chubanani ba kita khalika or sini TWF Agartala Town Committee tai Central Committee meeting harapta kurutu kongo abo je mansak jeng bono subakha tai suba mani boroko dia bini bagai jeng janjani mani matai no suri lainai tai klum lainai sini takut sumono dotino saksori khai jung noi tai nang mani biti bo masa thun sini tai ang jotto nai tong nai rangchak ni ti prasa takute bukuk chong non tribal jotto no nang kobok nai sini takut sumon subjaya bo galai kana bin nukum non jotto siwo bono je janjani mangke subana ne bagibo already agibo QR code do bijak tongo sung STW pundu bo kobok nai bo dotino nongni jotto ni subai jotto ni sui mumbai jotto ni matai kulo mumbai bodotina hambui tewesa bini kormo jibono bini samungo bo samung kahangka kaimanan badu jungjo to bini badu sri layan kaito balayan hambai aksukno jung bini bin nogo pai jung bono nai thega galai ke jung khatong thogo jung bumarok hamesano jung bini logigo tongo tai sudu bini logia jekono hamya jung khobar man khangka je man tei ke jung angai chu balayo jung Jerman sak tangi nai leja abun bagai jok to bukuk tongna bo beleng ambai tai ang obono kobok nai je nuk nai ro norok jok to nong sini takut sumono ki bana bagai ang jok to nong kobok jauh ambai